Komiði sæl og blessuð börn og gaman að sjá ykkur. Það væri miklu skemmtilega að sjá ykkur samt í leikhúsinu í sýningunni Leitin að jólunum. Að því við ætlum að leita hér á jólunum saman og þið ætlum að kynnast leikhúsinu, töfrum þess og galdri. Það eins gott að hafa augun hjá sér á leiðinni því það aldrei að vita nema við rekumst á eitthvað dularfullt á leiðinni. En býði spennt og sjáumst í Þjóðleikhúsinu! Hihihi.